Hoki mai anō ki te karere, ko Te Whānau a Apanui te kapa i whakaihuwaka i Te Matatini i tērā tau. Tētahi o ngā rōpū e whakakanohi ana i te ao Māori ki te hui ahurea toi o Te Moananui-a-Kiwa e tū ana ki Hawaii i tēnei wā. He maha ngā mahi kua whakaritea hei mahi mā rātou puta noa i te rohe o Honolulu. Kei a Ethan Oneroa ngā whakamārama. Ko rātou ngā korokoro tūī o Aotearoa. Family and friends, put your hands together for Aotearoa! E takahi nei i te papa ki Hawaii. I rongo mātou i te, i te hihiritanga o te hunga mātakitaki. Muia katoa te whare tapere nei i te taenga mai o Te Whānau-a-Apanui. Ko te mahi, he whakakatakata i ngā iwi maha. Men, if you would like to send your beautiful wahine out to come and learn the poi, give her a nudge. Just know that she will not be coming home. Mā ringaringa, mā waewae, mā nekeneke, mā poi, mā rākau, te iwi e whakamārama ki nā mahi. Nō reira ko te whakangahau te mahi nui. Heoi, he whakamānawa hoki i a rātou e kaha hāpai nei i ngā mahi a Tāne Rore, a Hine Rēhia. E tama, e Wini e, tēnei rā te mihi aroha e tama. E mihi ana ki te toa whakaihu waka o Te Matatini e kawea nei i ngā, i ō tātou tikanga, i ō tātou reo, ā, ki roto i te mātotoru o ngā iwi o Te Moananui-a-Kiwa. Koia nei te wā tuarua kua tae te kapa ki tēnei o ngā hui ahurea, he maringanui kua riro ki a rātou, ngā toa whakaihuwaka o Te Matatini i tērā tau. Ko tēnei taha kei te pēnei, ko tēnei taha kei te pēnā, a ko mātou kei te mahi noho i nā mahi e taea ana e mātou te mahi. I roto i tō mātou na pouaka iti, kāre e tawhiti atu i tērā. Koinā pea te kura huna nui mō tēnei te kapa toa o te ao. Hoi anō, me kōrero tonu tātou ki tā tātou tangata kei Hawaii ki a Ethan Oneroa. E hoa, Ethan, kei te aruaru tonu koe i te kapa o Te Whānau Apanui ki roto o Hawaii i tēnei wā nei. Tēnā, kei hea rātou e whakangahau ana ā tēnei ahiahi nei? Nā Scotty, mēnā tiro mai ana koutou ki muri au, mēnā taea ana koutou te kite, kei reira tērā o ngā rōpū rongonui o Te Whānau Apanui e whakangahau nei, e pārooro ana tā rātou reo ki tēnei o ngā whare taonga nei ki Bishop Museum, tā te mea koinei te pō o Aotearoa e whakanui nei i tō tātou iwi Māori. Kua tae mai te Kāwana o te rohe nei, arā, ko Josh Green, heoi anō kua tae mai hoki a te, te Ariki nui Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Ā, nā, mō tēnei wiki tonu, nui ngā mahi kei mua i te aroaro o tēnei o ngā rōpū o Te Whānau Apanui. Heoi, e āhua pouri ana te ngākau tā te mea e hoki ana mātou, ā, ki ngā wai mātao, ngā wai makariri, o Aotearoa hei apopo, heoi anō, hei tēnei wiki tonu, haere tonu ngā pūrongo mō tēnei o ngā hui nui taioreore, engari mō tēnei wā tonu, mahalo nui loa, ka whakahoki te rākau kōrero ki a koe Scotty. I wā koutou nei hoki Ethan, i wā koutou nei hoki, ka mate koutou ki te hoki mai ki konei a taihoa ake nei. Engari e mihi ana ki a, ki a koe Ethan i ēnā whakamārama, tēnā koe e hoa.